Кебеайы луухун бычотта холохтоого, республика уаттан карыстыы сударстыынай сулуспа бетерээне, ытыктабыллаах онны күндүтік саныр Галактион Гаврилевич пытыгар бу орто туру баран дойдуга муз устар сеттис күнігер, нюрба луухун кочай селейнетігер, күн сирин көрін сетті 15 саскын томтотчу толбут кәребелек әрдис кемгенен, истин ейіләк әйірақ ағарды бітін, оруйдақ алғыспытын терердер бітін күңілләден истин елжеттерін ұғыталлар. Эн канна да үлелетерген күйскүн оккон сатабылгын барытын уран үлән камнагын ситехиләк боларгар турулган келбиккин биһегечүгейдик билебит. 1969 сыллаакка жылга хан ыягынан үс тапталлак оголорун күндү елерин Татьяна Фанасьевналын сүрәккатин колбон биһен сыл устата сарын-сарынга өйөнсөн семейная доблес беле кахайыттары болаңыт кебеайы луугар келен мукучутагы сопкоска разнорабочайынан үлягын сагалаан өр сылларга мастаакка объектовай баһарнай час салаячыта болан эккис лүчүн нехилегер 12 сыл устата депутатынан үлелебитин. Бу курдук эн кебеайы луугун социальный экономический сайдыытыгар үтүө кылаатын эңкеле сох кухамнылаак үлең бияка үтүө колобур болар. Ытыктабыллаах Галактион Гаврилевич. Аймак биле жоннуруң, үгүз атастарың, доготторуң макталларынан арыыллатан, бар жонуң истиң сыгындарынан кынаттанан, өссө дөөр сылларга үрдө көтүтө сылжаргар бага сана бастыгынан ыйбыт. Ырыы алласпатын, жаң-жаак жалты хаамтын, үтүө ыраң туолан санаабытың ситен истинден айкаллыыбыт, уонна оголоруң, сиэннериң, кос сиэннериң тапталларгар бигенен өссө да угуннук, жоллоактук, сүйөгөң үрдүгөр сылжан, үгүз жоңун үөрте сырыттен алгыспытын аныыбыт дилер. Истиң агарданы кытта Нюрбаттын кылааһынниктары Гарий Гаврилевич кене жээгергене, Нюрбаттын эжийя Асаль Гаврилевна кене жээгергене, Мукучуттан Балта Антонина Гаврилевна кене жээгергене, Кыгыл сыртын кыыха Гульнара, Күтөтө Евгений, Сеннере Степан, Аня, Ярик, онна олугун аргыга Татьяна Фанасьевна. Oh,
Тапталлах кергенигер күн күбе иелеригер эйега себелеригер Александра Ивановна Гороховага сеттун сахын тулар үтүү мааны күнүнен ис сүрэктен тахсар сахалы сайгас тылынан уру юлуутун айкалааттагын эгерде эгилгетин анылыр. Уолла кыс оголору күн сирин көрдөрөн үлэхи Джон Гылон ортон бытыгыра сиэннерген улаатынартаатын. Эн тыңгар бигенен күн бүгүн биһиги жоллоохпут, эйеха сүгүрүйэн мактанабыт, эдерди эйгаз дуухагынан булгуруйбат саягас санаагынан соргулаах сүбегенен үтүү колобур буулан оголорун истиң мишээригер чугас жонун сылаа сыыныгар куустарын үгүс үрүүлээх күннен уун уруйда колоктон диэн алгыбыт. Биһиги бары ийгин таптыыбыт сыллыыбыт диэн үөрэн долгуйан туран этеллер Кергене оголору Жукускай Кураттан Гаврилевтер, Өспөктөн Гаруховтар. Күндү агаларын Артём Дмитриевич Холмогоровы 6-15 сагын томточу толбут керебели күнүнен эгерделен уруй айкалтылларын анылар. Биги ийгин мелжи гамнылак үлэхит, тулурдак, баянайдак болчут, үтүү майгылак кээ быгытынан үрдүктүк сыйналыбыт, кен туттабыт онна мактанабыт. Ыры алласпатын, жаң-жаң жалты хамтын, үтүү ыраң туолан санаабытын ситен истинден айкалыбыт, онна оголорун сиэннерин капталларгар биенен өссө дохуннук, жоллоактук сүйөгөн үрдүгер сылжан үлэлэ камса, үз жоңун үөрте сырыттен үтүүнү түстүүлөр, кергене кыргыттара үтүөттере онна сиэннере. Бут сүрәгі восқұта, Уғынлық ақтылық түн аста, Ұраңнан дуаны сананы сартартар, Ұраңын сырдығын сағаттар. Үчүгей да әбет үрімтүн, Үчүгей да әбет үрімтүн, Олорық доғын жоқ Чумпуну аймы ден сэрэнэ, чумнама